Merhaba arkadaşlar, Mavi Gezegen 82 kanalından herkese selamlar. Ne zamandan beri kutu açılım videosu yapmıyorduk ve çok yoğun çalıştığımız için vakit ayıramıyorduk daha doğrusu. Bugün e, hepsi buradan almış olduğum oyuncu yeni klavyemi inceleyeceğiz. İncelemesini yapacağız, neler var neler yok. İlk defa farklı bir marka seçtim. İnşallah iyi bir marka seçimim olmuştur. Videoyu sonuna kadar izlemeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, kahve molamızı yaptık, kahvemizi bitirdik ve şimdi videomuza başlayabiliriz. Kargomuz yurt içi kargo ile geldi. Karambitimizi alalım önce şöyle. Kırılabilir, çok güzel şey yapmışlar. Yani kırılabilir damgası vurmaları çok iyi olmuş. Yani elime attığımda kutuya içinde koruma süngerleri olur ya, aynı onun gibi korumalı yapmışlar. Büyük ihtimalle ben şu an açmadım kutuyu ama yani elime attığım zaman o patlayan koruma malzemelerinden yapılmış. Yani sarmasını çok güzel yapmışlar. Yani buradan bir tam not aldı. Şimdi kutu açılımımıza geçiyoruz arkadaşlar. Karambitimizin sesine hayranım bu arada. Şuradan başlayalım açmaya. Açıyoruz şu anda kutumuzu, merakla bekliyoruz. Bizi ne karşılayacak? Evet arkadaşlar, bakın demiş olduğum gibi çok güzel bir, yani şuna bakar mısınız? Arkadaşlar böyle satıcılara işte ben tam not veriyorum. Çünkü böyle işini güzel yapana yani desteğimiz her zaman var kardeşim. İşini böyle yapacaksın ki müşteri memnuniyeti her zaman önemlidir. Müşteri ne kadar memnun olursa hem onu destekleyen ve öneren çok olur ve işini daha büyüme yerine gelir yani. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Daha açamadık. Maşallah. Çok güzel paketlenmiş. Sonunda açıldı. Evet. Sürpriz bomba burada arkadaşlar. Performance Hexagon Red Switch Full RGB mekanik klavyemiz. Karambitimizi bırakalım şuraya. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Muhteşem paketlenmesi, yani çok harika, hoşuma gitti. Biliyorsunuz kargocu arkadaşlarımız bazen kargoları fırlatabiliyorlar ve ürünlerimiz zarar görüyor ve sonra mağdur oluyoruz. En azından satıcımız çok güzel bir önlemini alarak yani güzel bir paketleme yapmış. Korunma paketiyle beraber çok güzel görünüyor. Şuradan hemen açalım. Evet. Bu arada arkadaşlar söylemeden geçmeyeceğim. Bir haftadır klavye araştırması yapıyorum. Vatan Computer'a da gittim gereğinde. Ama maalesef dolar kurunun yüksek olmasından dolayı. Evet arkadaşlar. O çok güzel hassasiyeti var ya abi. Çok güzel ya. Kutusu bile muhteşem arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Çok hoşuma gitti yani şimdiden.
Şöyle göstereyim arkadaşlar ben size. Klavyemiz Performance Gaming Hexagon Mekanik RGB oyuncu klavyesidir. RGB aydınlatmamız var ve şu benim çok dikkatimi çekti arkadaşlar. Otemu mekanik switch her zaman yani tercih edilen bir sağlam bir switch'tir. Yani genelde herkes Otemu mekanik switch'i tercih ettiği için Blue switch ve Red switch'lerde en dayanıklı switch'lerden birisi diyebilirim. Türkçe klavyemiz. Makro atamamız görünüyor arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Yani 19 farklı efektli RGB LED aydınlatmaya sahip. Alüminyum panelliymiş. Evet arkadaşlar. Klavyemiz bu şekilde. Arkamıza bakalım bir. Özelliklerine bakıyoruz arkadaşlar. Özellikleri de çok güzel yani. RGB renk modunda tuş aydınlatma. 16.8 milyon renk varmış. Multimedya işlevli 12 tuş. Ses ayarları için özel atanmış tekerlek. Ben buna işte bu tekerleğe arkadaşlar biraz merak sarmıştım. İlk başta ve de yani son zamanlarda bu tekerlek Asus TUF K1 serisinde de vardı. Vatan Computer'da Asus K1 serisine baktığım zaman kontrol ettim. Aslında K1 alacaktım ama Asus olduğu için daha kaliteli diye düşündüm ama sonradan karar değiştirdim. RGB aydınlatması arkadaşlar çok düşük yani ışık. Yani hiç gerek yok dedim. Madem para veriyorsak hem RGB'si güzel olsun hem güzel yani dayanıklı olsun diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar kutumuzu şuradan bir güzel açalım. Biliyorsunuz arkadaşlar Vatan Computer'da çalışan abimiz vardı. Hakan Balcı, Hakkuş kanalında. O çok bahsetmişti ve incelemesini yapmıştı ve ben de çekilişini yapmıştı daha doğrusu. Ben de çok merak ettim bu klavyeyi. Hem araştırdım hem baktım. Baktım hoşuma gitti. Sessiz de bir klavye arıyordum daha doğrusu. Red switch'ini tercih ettim ben arkadaşlar. Şimdi hazırsanız klavyemizi açalım. Evet arkadaşlar klavyemiz burada. Kablo kalitesi arkadaşlar çok güzel diyebilirim yani. Yumuşacık hassasiyetli USB girişimiz ve tuş çıkarma aparatını bile koymuşlar arkadaşlar. Bunu bile düşünmüşler. Teşekkür ederiz. Ve burada da kullanma kılavuzu, her zamanki gibi okumadığımız, kenara attığımız. Şimdi kutumuzu bir köşeye bırakalım. Evet. Klavyemiz arkadaşlar burada. Bu arada arkadaşlar burası kalın. Kalın, ben burada düşündüğüm şey mi diye düşündüm ve doğru. Bilek desteğiyle beraber geliyor arkadaşlar. Klavyemizi şöyle koruma kılıfımızdan çıkartalım bir güzel. Evet. Evet arkadaşlar, bırakabilir miyim? Ve bıraktım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Performance Hexagon Gaming klavyemiz bu şekilde. Ben Red Switch'ini aldım. Buradan bakalım. İsterseniz bakın, görebilirsiniz. Hiç ses yok arkadaşlar. Bakın.
Bakın yine. Bunu da takalım. Görüyorsunuz. Sessizliğe bakar mısınız? Bakın. Şöyle. Bak bu sert başlatıyorsunuz arkadaşlar. Normalde PUBG oynayan veya herhangi bir online single oynayan oyuncular böyle sabit bu tuşları oynar. Yani hiç ses yok arkadaşlar. Ayrıyeten Enter tuşunun da büyük olması çok güzel. Yani biz şu tarzlardaki Enter tuşuna alışık değiliz yani açıkçası. Bu böyle olur Enter. Biz böyle alıştık yani. Ve ayrıyeten artı aldığı nokta arkadaşlar şurası. Burası benim çok dikkatimi çekti. Bakar mısınız arkadaşlar? Ses açma ve kapama tekerleği. Daha doğrusu burada daha tuşları var. Normalde burada numpad ve nasıl desem caps lock tuşu ışıkları olur 3 tane. Ama burada hem o işlevi görüyor hem de burada medya tuşlarında ileri geri oynatma, durdurma, açma ve tamamen ses kapama tuşu artı ses açma kısma tekerleği. İstediğiniz sese göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu bir artı olmuş. Daha bunun birçok özelliği var arkadaşlar. Ben daha doğrusu incelemesini tam yapmadım. Bilgisayara bağlayıp yapacağım. Normalde bu ışıklı RGB'lerini de ayarlayabiliyorsunuz. Ve öyle daha görünümlü oluyor. Daha çok bir modu var. Ben dün bilgisayarıma kurdum driver'ını. Birazdan bir takacağım. Bakacağız arkadaşlar nasıl olacak. Bilek desteği hoşuma gitti arkadaşlar. Yani şöyle bir bakarsanız elinize ağrıtmıyor diyebilirim. Hiç ses gelmiyor arkadaşlar. Gece yarısı bile takılsanız oynasanız yani hiç rahatsız edecek bir konumda değil yani öyle diyebilirim. Artı Frisbee'nin ben FK555Q klavyesini almıştım. Ben o zamanlarda bilmiyordum mavi switch'in daha ne olduğunu. Daktilo gibi ses çıkıyor arkadaşlar. Daha doğrusu gece yarısına bile yani o kadar video yaptığımız, izlediğimiz halde yani yazı yazmaya kalksak daktilo gibi ses çıkartıyor ve bu rahatsız ediyordu. Normal bir alt düzey bir klavyeyle idare ediyordum. Ve sonradan klavye almayı düşündüm ve uzun uğraştım. Araştırmalarım sonucunda buna Performex Hexagon markasını tercih ettim ve güzel bir klavye, yükselebilir yani ismi pek şey olmasa da Hakan abi bunun araştırmasını yapmıştı zaten ve çok beğenmiştim. Hoşuma da gitmişti. RGB renkleri, aydınlatmaları muhteşemdi. Daha doğrusu full artıları var yani diyebilirim. Hoşuma gitti arkadaşlar. Birazdan incelemesini yapacağız. Bilgisayarımıza bir takalım bakalım. Evet arkadaşlar, makinamızın yanına geldik ve uçuşa hazır. Ve başladı. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar ben klavyeyi taktım. Şimdi sizlere de göstermek istiyorum. Daha doğrusu 1, 2, 3. Evet arkadaşlar. Klavyemiz bu şekilde. Daha net görebilmeniz için biraz daha çekeyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Şu RGB aydınlatmayı görüyorsunuz. Ses açma kapaması burada. Daha bunları biz ayarlayacağız. Yani görünüşü muhteşem diyebilirim arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim ben size. Direkt okur okumaz zaten böyle çıktı. Şimdi biz buradan istediğimiz size özelliklerini göstereceğim. Arkadaşlar ışıkları kapadım şu anda. Gece yarısı görmüş olduğunuz gibi. Yani tuşların görünmemesi gibi hiçbir şey yani
Şu netliğe, şu güzelliğe bakar mısınız? Çok harika yani. Hoşuma gitti doğrusu. Şu anda klavyemizi kapattım arkadaşlar. Bakın şimdi size bir özellik göstereyim. Sadece bu tuş açık şu anda. Ses açma tekerleğimiz arkadaşlar. Yavaş yavaş çeviriyorum. Bakın. Şu an kısık. En son. Bitti yani diyebilirim. Yavaş yavaş açtım ve sonuna kadar açtım şu anda arkadaşlar. Basılı tutuyoruz arkadaşlar. Basıldı ve buranın hem ışığı yanmış oldu. Bu da hoşuma gitti. Şimdi RGB ledlerimiz full açık. Bakın bu ses açma. Bakın şöyle göstereyim. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bir defa dokundunuz mu komple ses gider. Kapatır. Tekrar açarsınız. Tekerleğimiz bu şekilde. Çok güzel bir işlev görüyor. Doğrusu multimedya tuşlarımız da burada mevcut. Şimdi hep beraber bir ayarlara bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden programımızı inceleyelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle programımız full Türkçe. Görmüş olduğunuz gibi. İsterseniz İngilizce diline buradan çevirebiliyorsunuz. Hemen hiç lafı uzatmadan özelliklere geçelim arkadaşlar. Işıklandırma modu. Burada diyelim çok yavaş mı istiyorsunuz arkadaşlar. Çok yavaşa basıyorsunuz, böyle çok yavaş sabit gider gibi duruyor. Mesela çok gözünüzü mü aldı? Kısabiliyorsunuz buradan parlaklığını. Mesela bakın bu en düşük 3. kademe. En parlağı da bu arkadaşlar. Böyle bu şekilde. Ondan sonra arkadaşlar ister bu yöne çevirebiliyorsunuz. Yani böyle şöyle göstereyim ben size. Şöyle sabitleyeyim. Yani buradan yön seçerek yapıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi diğer modlarımıza bakalım. İsterseniz. Biz şu anda rolling modunu kullanıyormuşuz. Hemen şuradan modumuzu değiştirelim. Statik yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sabit. Bu statik tek renk. Buradan istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz diyelim. Mavi led koyduk. Mavi led de pek parlak şey olmuyor ama mesela bakın kırmızı. Çok güzel duruyor yine de. Sarı yaptık. Böyle beyaz. Yeşil bu şekilde arkadaşlar. Bu da tam rengimiz arkadaşlar. Sabit. Bu şekilde. Full RGB'li. Diğer efektlerimize bakalım. Bastığınız zaman yananlardan bu. Böyle yani. Single on. Buna bakalım arkadaşlar. Bu da full rengarenk. Bakar mısınız? Modları bayağı var arkadaşlar yani. Çok harika diyebilirim. Falling moda bakalım. Neredeyse bu da yağmur damlacıklı hem de bir yandan Matrix'e çevrildi diyebiliriz. Colorful. Arkadaşlar bu bayağı benim hoşuma gitti diyebilirim ya. Güzelmiş yani. Buna bakalım. Nefes alma modu arkadaşlar bu da. Spectrum. Spectrum arkadaşlar rengarenk RGB. Renkten renge değişiyor. Odd Watt. Bu da sola doğru kayma. Buradan siz ayarlayabiliyorsunuz tabi programdan. İster sağa doğru ister sola doğru yapabiliyorsunuz. Tam renk.
Buradan bir de ben scrolling'e bakalım. Bu da nefes alma modu gibi arkadaşlar. Bu da sağa doğru kayma efekti arkadaşlar. Rolling. Bu da arkadaşlar bastığınız tuşun hangi tuşa basarsanız o tarafın ışığı yanıyor, o şeridin. Launch'a bakalım. Launch'ta da hangi tuşa basarsanız bir efekt çıkıyor. Yani diğer tarafa atar gibi. Bunları pek beğenmedim de ben. Ripples'a bakalım. Ripples'ta da mesela bastığınızda bütün hepsi yanar gibi oluyor. Flowing. Aşağı doğru full. Aşağıdan yukarıdan aşağıya doğru efekt. Pulsating'e bakarsak bu da full RGB'li. Bu da tilt modumuz arkadaşlar. Pek fazla bu modları sevmedim daha doğrusu. Bu modlar rengarenk oluyor arkadaşlar. Shuttle. Burada da mesela arkadaşlar istediğiniz mesela diyelim VASD renkleri arkadaşlar. Buradan kendiniz oluşturabiliyorsunuz. Mesela kırmızı. Yani buradan kırmızıyı seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Ve görmüş olduğunuz gibi mod uygulandı. Kırmızı mod. VASD en çok oyunlarda kullandığımız mod. Tekrardan bunu siliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradan istediğinizi seçip istediğiniz rengi yapabiliyorsunuz. Buradan mesela bütün renkleri yapabiliyorsunuz. Fn tuşları da. Ya buna pek fazla gerek yok ama kendi rengi statik olarak mesela güzel, fena değil. Ben bir tek bunu beğendim. Bir de şunu beğendim. Colorful'u. Bu mesela hiç fena değil. Çok güzel yani. Her renk var yani. Muhteşem. Bunu kullanacağım diyebilirim arkadaşlar. Yani buradan hızını da ayarlayabiliyorsunuz. Hızını yükselttikçe daha canlı gibi bir şey oluyor. Düşürdükçe yavaş oluyor. Bu şekilde. Yani arkadaşlar diyeceğim çünkü klavye hoşuma gitti. Yani fiyat performans açısından çok iyi. 338 TL'ye aldım ben. Hepsi buradan. Star Tekno'ya bu arada teşekkür ederim. Hızlı kargodan dolayı çok iyi oldu. Perşembe verdim. Cumartesi günü geldi. Çok iyi yani benim için. Sorun olmadı. Klavye çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani bilek desteği olsun, her manada olsun hoşuma gitti diyebilirim. Bakar mısınız? Şu şekilde. Yani muhteşem. Buradan tam not aldı arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu ayrıyeten klavye çok güzel oldu. İncelemesini ayrıntısına kadar yaptık. Programına kadar yaptık arkadaşlar. Yani oyuncu klavyesi almak isteyen arkadaşlar olursa da tavsiye ederim yani. Çok güzel. Hoşuma gitti. Her türlü işini görür. Bir de ses şeyini yapalım sizin için. Mesela. Şu anda arkadaşlar Excel'e girdim mesela. Bakın. Sese. Bakın. Çok güzel arkadaşlar bakın. Yani tam not aldı diyebilirim. Herkese tavsiye ediyorum.
Tam bir fiyat performans klavyesi, oyuncu klavyesi, mekanik isteyen arkadaşlar. Yani gidip de 500-700 lira vereceğiniz, en azından işinizi görür fazlalıkla arkadaşlar. Yani çok fazla işinizi görür. Yazı yazmayı seven arkadaşlar olur, oyun oynamayı seven arkadaşlar olur. Hem sessiz hem de muhteşem mekanik bir klavye yani. Daha ne isteyebiliriz ki? Muhteşem yani. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomuza abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Evde kalın.